Hello mo day. J. Kenneth Day, ang inyo Ilonggo vlogger, and I'm back with another video. So for this video mga day, Ilonggo vlog ini siya. So pasensya na lang sa mga hindi nakakaintindi sang Ilonggo. Kay Ilonggo ang ako ng vlog subong. Because may mga nag-request na nahidlaw na sila sa ako nga naga-Ilonggo. Kag mas may feelings kung day kung naga-Ilonggo ako. So subong pagbigyan ang mga Ilonggo na ako nga mga viewers mga day. Kasi nga mga day, parang nakakalimutan ko na ako ay taga Negros. Parang feeling ko, pakiramdam ko mga day, sa Manila ako lumaki. O diba, bonggang accent. Tagalog with Ilonggo accent. Amo na pinakabongga rin nga accent sa bilog nga kalibutan. So gano'n nyo kami nga mga Ilonggo, yeah. So subong nga vlog mga day, kung ako sa inyo, pang tawgo nyo ang inyong mga tupad balay day. Kaya nga, machismis na naman kita. But before I forget, the venue for the vlog is, we are here at Siam Kempinski Hotel. Dili kita mawit-wit, dili kita man chismis. So mga tupad balayo da, gather nyo sila kung mag-istoryahan na kita. Okay mga day, sugudan ta ng aton nga pagpanglibak. Ang topic subong sang aton nga vlog mga day, for sure, madamo na naman sa mga OFW nga makarelate. Inspired ni siya dahil sa ginatanaw ko per me, kaya subong doon nalingaw ako din maglantaw sa kay Tulfo. Subong ko lang na-realize nga amo na siya kadamo ang problema da sa Pinas. Nga ultimo pagkuha sang nga bata, ipatulfo pa day. Kung ang bata baby, wala problema. Pero kung ang bata 32, nga kinanglan mo pa intra si Tulfo. Amo na ginayasbong, tanan na lang ang problema, kinanglan Tulfo dayon. Pero, ang topic ng atong nga vlog, isa mo ni Day, iplastar ko sang maayo. Kaya basi kung damo din ang mag-react, kag damo ang nakahimo sini, pwes, wala ko labot. Kamo naghimo sa inyong problema, tapos kung istoryahan ka mo, makakig pa ka mo. Pwes, wala ka mo karapatan nga mga kig. Amo ni day ho, iplastar ko ha. Inang mga OFW nga pamilyado. Ang pamilyado, ibuot silingon sila mga day. May asawa, may bata sa Pinas. Si Choi nag-abroad. Let's say diri sa Thailand. Nagkato sa Thailand. Pag-abot diri, golpyada lang siya day nalipat. Nga may nabilin siya nga mga kabataan kag asawa sa Pilipinas. Pag-abot sa Thailand, golpyada, soltero. Soltero mga day is a term for binata. Inaabilang mahilig mamayli mga day. Mamayli sa umma. So ining si Choi, nakakita sa obra sa Thailand. May nagwapahan nga chicks. Usually ni mga chicks ngayon bata pa. Let's say si Choi may edad-edad na. Nangaluyag sa bago nga babae. Kumbaga, ang babae preska. Bata pa. Kag syempre mga bata usually, pilintuon. So ang pamangkot ko mga day, sino ang may sala? Si Choi nga may pamilya kag kabataan sa Pilipinas, o kung si Inday nga nagakuro kiringking. Kabalo ka mo mga day, hindi na kamo mamangkot kung sinong may sala sina. Kaya nga ang may sala sina, syempre duwa sila kalanglang. Tanan sila pwede basulon. Si Choi may sala, si Inday ni may sala man. Ano natabo kay Inday? Natugnawan? Pagdason gusto lo magpainit sang kalawasan? Hoy Inday, kung amula ng imo nga gusto nga magpainit-init, pues kaon arroz kaldo. Ang arroz kaldo mainit, may itlog man. Nga patulan mo to si Choi? Ikaw man Choi, before mo patulan si Chai o kung si Inday man, paminsarat wa na yung mga kabataan mo sa Pilipinas. Inaabala nagapangaluyag ka tapos at the back of your head, naga-echo ang bata mo nga nagapangayo balon. Wala sila sang may makaon, kaya wala ka na nagpadala. Ang ilasodan sardinas. Ang imo na Choi, ang imo na nga batyagan, init ng laman. Kung sa Ilonggo pa mga day, utog lang na yan ni Choi. Kung nang amo na nagpaminsan, mang utog mo lang. Diyos ko lakat sa banyo. Mayo tani day, kung ang lalaki nga ina is medyo guro gwapo-gwapo man. Kaya siyempre yung kisado unfair makita kang magamba, kasi ang patuloy niya kay man gwapo. Pero kung ang inang itsura ba doon, hindi magkaraamo ba, Diyos ko. Paminsar-minsar man anay ay.
Puro paminsar man, antis ka magbika. Pawala ka na lang mo yung kung anong tsuray. Basta nagburbika ka na lang mo dayon. Kaya nga aday, it may lead sa mas madako nga problema. What if nagbusong ka? Paminsara abi maayo. Kung nagbusong ikaw sa kay Choy nga pamilyado, anong himuon mo? Sa nahambal ko nakagina, wala sang balasulon diriday. Kundi ka mo nga duwa. Ang sakalang lang nyo bala. Kung ang imo itlog, ang yaman niya ni Choy utog. Gani mga day, nga ari diri, especially sa mga single, pag-enjoy ka mo, nugi ka mo padala-dala sa kung anuman ka nami isang ginhambal sa inyo ni Choy. Kag don't tell me sa panahon ngayon, sa panahon natin ngayon day, pwede mo na i-search si Choy, i-search mo via Twitter, Facebook, Instagram, Google, Yahoo. Dahil mo sang ways and possibilities para mabala mo day kung ginainto ka lang ni Choy. So I hope mga day, you can learn something from this. Dahil sa panahon ngayon mga day, hindi na uso ang mga tanga. Uso na ngayon ang mga strong, independent women na kayang ipagtanggol ang kanilang sarili. Mga matatalino mga day. So kung ikaw ay tatanga-tanga pa din, ikaw ay obsolete na. So I guess it's time for you to change. Change for the better. Okay mga day? Para dyan sa mga martir na hanggang ngayon nakikisama sa mga taong may pamilya, sa mga kerida na minsan mas matapang pa kaysa sa original wife, sa mga biyuda, sa mga single, sa mga binata soltero. This is your Ilonggo vlog here saying, be good. Bye.